So, Pit, dat do ass awer kee richtege Pelz, oder? Nee, ech meng net. Firwat? Well wäers domat an der Stad gewiescht, da wär et zwar schéi ginn. Oh, firwat? Jo, well do war eng Demonstratioun géint d'Juegd a Pelz. D'Linda war mat enger Kamera dobäi a wollt froen, wisou d'Leit dogéint demonstréiert hunn. Ech si géint d'Juegd, well ech der Meenung sinn, datt Déieren net sollen ouni Grond dout gemaach ginn, egal ob dat elo bei der Juegd ass oder bei Pelz. Also mir, ech sinn Déiererechtlerin a liewe vegan a vun dohier sinn ech einfach géint déi gesamt Déierenausbeutung an Déieremord. Ech hunn 1998 en Hond erschoss kritt vun engem Jeeër an ech hu ganz séier hannert déi Fassad vun Leit, déi dat haaptsächlech aus Spaass maachen, gesinn, well et ass méi de Kick fir dout ze maachen am Fong, wéi fir eng Regulatioun vun der Wëldpopulatioun erbäizeféieren. Et si verschidden Déierenaarten, déi sech massiv ausbreeden. Huele mer d'Wëldschwäin, huele mer de Fuuss. Fréier waren d'Wanteren am Fong vill méi laang, zwee, dräi, véier Grad ënner Null, awer dat iwwer Wochen. An dat huet de fréier d'Bestänn deziméiert. Dat ass haut net méi. An d'Juegd muss gemaach ginn. Ech sinn an enger Déiererechtsgrupp aktiv, Save Animals, a mir maache virun allem Opklärung iwwer Veganismus an jo. D'Déieren hunn, genau wéi mir, e Recht op Selbstbestëmmung, op Fräiheet, op Liewen. An et kann net méi sinn an eiser Recht Natur, dass do kënnen esou Juegdspiller ofgehale ginn.